Kampanye KHUNTO di Kabupaten Bobonaro lokasi Maliana, memperluaskan sektor pertanian. Program untuk membangun irigasi luas. Jika kamu suka video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman. KHUNTO sira-nian. Sé mak KHUNTO? Suasana kampanye KHUNTO Maliana hari ini berbicara tentang program dari sektor pendidikan dan kesehatan juga sektor pertanian. Supremu Partidu KHUNTO nian, Inan Prezidente Partidu KHUNTO. KHUNTO juga mengatakan, jika ada peluang lagi, maka tidak ada lagi kekurangan dan kebutuhan sehari. Boot ba ha'u-nia alin sira, ha'u-nia maun, ha'u-nia biin, ha'u-nia boot sira ne'ebé ohin lokraik ida-ne'e soe tempu hodi ita halibur iha fatin ida-ne'e. Ohin ita rona ona husi ita-nia líder supremu katak Maliana uluk nia mai iha ne'e haree ai-tahan sira-ne'e maran. Mas agora, KHUNTO mosu mai, hodi falun fali ai-tahan halo matak hotu. Metin ka lae? Tebes ka lae? Prontu. Atu aprezenta ba Inan Prezidente, ho Aman Líder Supremu. Ita-nia oan sira-ne'e. KHUNTO, agora iha Bobonaro, komesa hahú bailoron. Ai-tahan balu komesa monu daudaun. Maibé ohin loron, KHUNTO falun Aman Líder Supremu, Bobonaro nia preparasaun ne'e, karik ha'u reprezenta estrutura munisípiu tomak, karik preparasaun husi munisípiu Bobonaro iha kampaña ida-ne'e iha buat ruma sei falta, ami-nia kbiit mak ne'e, ba buat sira-ne'e hotu, ami husu deskulpa. Obrigadu. Ita-nia basa liman ba povu ita maka'as, Maliana. Obrigadu. Tuirmai ami hakarak atu bolu Prezidente Juventude, Bo Agus. Ne'e joven Maliana. Ha'u lori militantes Bobonaro tomak nia naran, lori estrutura munisípiu Bobonaro tomak nia naran, lori joven munisípiu Bobonaro tomak nia naran, hakarak hato'o ami-nia agradese wa'in ba Líder Supremu, ba Inan Prezidente, no Konsellu Nasionál sira hotu, ne'ebé iha tinan kotuk liubá bele fó fiar ba Bobonaro oan ida sai hanesan Prezidente Juventude Nasionál. Ne'e la'ós ema seluk tan. Tan ne'e boot, ita-boot sira, boot ba ita-boot sira. Katak, loron ida ba loron ida Bobonaro sei matak hanesan faru matak. Maluk sira, atu ko'alia uitoan, oinsá juventude ne'e nia preparasaun, juventude ne'e nia dalan, juventude nia odamatan mak ida ne'ebé, juventude ne'e moris karik prepara nia an atu lori ba ne'ebé, no atu serví rai ida-ne'e tenke ser halo saida. Ba maluk joven sira hotu. Ha'u ko'alia la'ós mak ida faru matak de'it, se karik balu iha liur mak la faru matak, bele rona mós ha'u-nia lian. Tanba saida mak ha'u ko'alia hanesan ne'e? Tempu ida agora, tempu iha mudansa. Ema nia rai seluk, ema nia uma andar sira-ne'e, odamatan sira-ne'e, kuandu ita besik odamatan nakloke ba ita. Maibé, ita kuandu tama liu odamatan sira taka nia an. Tanba ne'e mak ha'u presiza ita joven ne'e tenke ser prepara ita-nia an ba futuru ne'e saida mak ita atu halo. Timor atu di'ak, maka ita oan sira-ne'e sei hamutuk. Ida, bele partidu KHUNTO nia oan, la'ós KHUNTO nia oan, maibé jerasaun foun mak sei tane rai ida-ne'e tutur iha ita-nia ulun, lori Timor ba moris di'ak iha futuru. Rona didi'ak. Atu ko'alia de'it ba maluk sira hotu. Ida ohin ko'alia nu'udar Prezidente Juventude Bobonaro. Nia servisu hamutuk ho ha'u. Nia raan sorin bunak, raan sorin kemak. Tanba saida ha'u ko'alia hanesan ne'e, nia ema bunak, nia dama ida kalan loron, nonu kafé nia hemu ne'e kemak. Parabéns ba nia. Ba alin sira hotu. Dala ruma iha balu koñese ha'u, balu la koñese. Ha'u uluk servisu iha Bobonaro tinan 19. Iha 2009. Oh, 2019, 2000, deskulpa. 1988 até 2000, ha'u halai tun iha Dili. Ha'u-nia kuidadu ras mai ita hamutuk nu'udar juventude. Tanba ha'u atu ko'alia uitoan ba joven sira. Ha'u-nia asesór, ida-ne'e ha'u-nia asesór, mai husi Bobonaro. Ha'u-nia asesór ida tan husi Manatuto, iha ne'e ka la hatene. Nia ema organizasaun karik nia PSHT. Nia manán osan boot liu ha'u, nia manán 5000, koitadu ha'u 2000 resin de'it. La hatene tanba nomeasaun mak hanesan ne'e, tanba balu tenke ser aas liu uitoan, balu tenke ser badak uitoan. Ha'u-nia asesór ida-ne'e mós hanesan, manán osan liu ha'u. Maibé ha'u la haree ba kór. Iha servisu fatin, nia atu partidu A ka partidu B, ita tane malu hanesan. Tanba servidór tenke ser serví ba rai ida-ne'e, no ba ema hotu-hotu. La presiza ita trata malu, la presiza ita ke'e malu, maibé povu presiza de'it mak ita-nia badinas, ita-nia servisu, saida mak ita halo. Ida-ne'e de'it. Atu hatete de'it ba maluk sira. Ha'u mós la espera estrutura nasionál. Ai, sa ne'e matu. La fó fiar ha'u karik ha'u la hatene, maibé fó fiar. Atu hatete de'it. Programa ida SEFOPE, programa ida governu nia programa hodi tulun jerasaun foun hanesan ita-boot sira hamriik iha ha'u-nia oin. Tanba ne'e mak atu hatete. Orsida ha'u sei ko'alia kona-ba programa ida Austrália, no mós programa ida Koreia. Kuandu sé mak atu bá Koreia, nia tenke ser estuda ema nia lian. Nia atu bá Austrália, nia tenke ser hatene inglés. Ha'u husu ba jerasaun foun, labele toba dukur liu, aproveita tempu, tenke ser haka'as an hodi hatene ema nia lian. Ema foti bá servisu iha Koreia, ema foti servisu bá Austrália, la'ós iha Bobonaro karik dehan, miago tiro gene mal. Suai gene mal. Nego na tiro gene git, sigarru git. Ne'e lae. Lae, kema karik ema dehan, mansu no oda bala. Au ata baila. Ne'e lae. Baba kau kan baino naila. Merkadu sila, sigarru teu. Panos palus kane de. Tira moko. Te maraha. Merkadu maros, merkadu maras, sigarru tapule. Ne'ebé ita tenke ser aprende ema nia lian, ne'e. Ha'u ko'alia ne'e ita para loke imi-nia hanoin, oinsá para bele aprende ema nia lian. Se lae bá hakilar dehan SEFOPE, SEFOPE, oinsá ami bá atu bá servisu ema nia rai. Maibé ita-boot sira la prepara ita-boot sira-nia an. Bainhira prepara ita-boot nia an, maibé ema kuandu entrevista ita-boot sira ko'alia empat mata, ita-boot sira liu bele bá. Tanba fasilidade ne'ebé maka ema atu fasilita ba ita-boot sira, ne'e ita la haree ba partidu, ita la haree ba kór, ita la bá haree. Tanba nu'udar Sekretáriu Estadu tenke ser atendimentu ba ema timoroan tomak, la'ós ba ita-boot sira de'it. Maibé ha'u hatete buat ida. Reprezentante KHUNTO iha SEFOPE mós halo netik buat ruma iha ne'ebá. Rona didi'ak. Haruka ema bá Austrália ho Koreia. Iha tinan 2009 mai to'o iha 2022, agora 23 ha'u la konta. Ita mós halo buat ruma. Ita-nia uluk sira-ne'e, haruka ema bá Koreia, tinan ida boot liu mak 300. Tinan ida. Mas ha'u hatete ba ita-boot sira. SEFOPE. Liuhusi ema ne'ebé mak hamriik iha ita-boot sira-nia oin. Iha 2022 de'it, lalika ba kotuk, lalika mai oin. 2022, ha'u haruka 1160 ba Koreia. 1160. Ita ko'alia ba Austrália. Iha tinan kotuk liubá, barak liu ema haruka ema tinan ida, maka 400, hodi tun to'o 300. Mas ida hamriik ko'alia iha imi-nia oin, iha 2022 ha'u haruka 4000. Ne'ebé ita mós halo netik buat ruma. Halo netik buat ruma ba rai ida-ne'e. Loke odamatan ba juventude sira, buka kampu de traballu. Bá hakru'uk ba ema, hodi buka dalan fó ita-boot sira. Ha'u-nia ex adidu Austrália, agora sai ema boot, ne'ebé Exelénsia, bele hakat tiha mai. Exelénsia. Ne'e uluk Bobonaro oan. Primeiru tau nia iha adidu iha Austrália. Segundu mai ema sa'e boot liu tiha ha'u. Ha'u sei xefe gabinete, ha'u mak rekomenda duni nia bá sai adidu iha Austrália. Nia mak tulun ha'u, hanesan mós ita-boot nia Bobonaro oan ida, nia ajuda to'o ema hodi bá barak hanesan ne'e. Baku liman ba nia. Ida tan, ohin ko'alia, nia ajuda ha'u iha programa ida ema bolu sistema online. Nia ho hamutuk ho ekipa ida, ida-ne'e sistema online. Maibé sistema online ne'e keta halo ba dehan imi atu liu hotu, lae. Tanba online ne'e, sé mak English good? Yes. No? Ne'e zero malge, tadani. Loos ka lae? Ne'ebé, lalika hakfodak ho buat hotu-hotu. Hanesan ne'e. Ema hakilar dehan katak KHUNTO, ema atu bá Austrália ho Koreia tenke juramentu mak bá. No. Alarico la halo ida-ne'e ida. Imi bele husu. Odamatan nakloke ba juventude hotu iha Timor laran tomak. Odamatan nakloke bá halo konsultasaun, no mós bele bá haree ho matan, buat ne'ebé mak ami halo no ami la halo. Lae. Kuandu sai líder, atu sai líder iha leten, bulak la'o estrada laran mós ita-nia ema. Kiak iha tumba pos laran mós ita-nia ema. Tua teen sira mós ita-nia ema. Ida hakilar malu iha merkadu sira mós ita-nia ema. Oinsá para ita halo intervensaun, nia labele lanu, nia labele bulak, buka ai-moruk fó nia. La'ós ita atu bá trata malu, ita ke'e malu. Ha'u husu ba ha'u-nia alin sira hotu. Labele aprende trata ema boot. Tempu. Loron ida ema boot tuur hamutuk ita ki'ik tata ibun. Ne'ebé lalika aprende sira ko'alia aat ema. Mai ita hamutuk aprende, aprende. Ha'u sei buka dalan fó imi atu bá servisu iha rai-li'ur. Ida-ne'e de'it mak ha'u bele hato'o. Sira Koreia, foin daudauk iha semana kotuk sira mai atu lori tan seasonal worker hanesan Austrália nian. Bá loos ida bá tuir formasaun tinan naruk, bá to'o tinan tolu haat ne'e lae. Sira promete atu ida 9 bulan mós iha. Maibé, ha'u husu imi, prepara mak imi-nia an. Ida-ne'e jadi imi sei bá barak tan. Japaun mós mai ko'alia ho ha'u, odamatan atu nakloke ba ita-boot sira. Ha'u husu de'it maka ita-boot sira loke ita-boot sira-nia fuan, loke ita-boot sira-nia hanoin. Ao mesmo governu foun ida mai mós buat ne'ebé ami halo akordu ona, hein imi arranka de'it. Ne'e, ida ko'alia ne'e mak haraik an hakbesik ba ema. Austrália iha tinan ida-ne'e ba oin sira sei aumenta kuota, aumenta tan. Darwin de'it simu 1000. Ne'ebé, ha'u husu ba kolega, maibé la'ós ba imi de'it, ba ida hamriik iha liur ne'e mós nia iha direitu hotu. Mak ne'e ida rona iha liur ne'e mós tenke sei prepara nia an. Ema husu Inglés, what's name? Ó dehan pela mau dia kase sapanifia. Ne'e la jadi, boy. Ema husu dehan ó-nia naran saida, ó lori bunak mak hasoru fali. Ne'e, Irrigasaun sira ne'ebé mak ita halo iha ita-nia rain, ita depende de'it ba iha udan-been. Entaun mehi tenke halo barrajen ba futuru. Halo barrajen atu halo saida? Irrigasaun sira ne'ebé mak ita halo depende ba udan-been. I bee sira-ne'e udan-been kuandu mai, ita la husik bee halai ba mota, mas ita trava udan-been atu nune'e área kultiva boboot sira-ne'e ita bele kolleita dala rua. Maliana 1, iha 2018, ha'u mak mai halo ho Japaun sira. Balu koñese ha'u ka lae? To'o iha Maumali, to'o iha Utidai ne'ebá. Depois de asume kargu, hadi'a fali iha irrigasaun Maliana 2. La'ós ida-ne'e de'it, dezeñu ne'ebé mak kompleta tiha ona, agora halo hela negosiasaun ho parte nasaun viziñu, atu halo bara check dam iha sorin. Atu nune'e bee bele utiliza, parte sorin uza, parte ita-nian mós bele uza. Ita ida to'os-na'in ne'e importante mak bee ne'e. Entaun bee ne'e iha, pelumenus buat hotu-hotu ita bele halo. Agora daudaun, hosi ministériu ne'ebé mak ita lidera, ita kria ona mákina ida ne'ebé mak prodús hakiak iha rai-laran, hahán sira-ne'e ita sei prodús iha rai-laran. Saida mak ita halo hodi prodús hahán sira-ne'e, ne'e mai husi batar, fore-keli, fore-mungu. Entaun bee kuandu iha ona, Sasán hahú folin ona. Durante ne'e ita depende ba iha sesta bázika, maibé la'o ho nia tempu. Mas ida-ne'e loroloron presiza tonelada 4, tonelada 4, ha'u hanoin ita-oan sira-ne'e rai mamuk, sei la husik mamuk, sei kuda hotu. Tanba ida-ne'e maka, hanesan estrutura partidu, hanesan Bobonaro-oan apela ba maluk sira hotu. Sira ne'ebé mai ko'alia ho tensaun aas, buka mak insulta ema lalika rona. Di'ak liu rona maka to'os-na'in, ho karawatan oan ne'ebé mak hamriik iha oin, tanba nia koñese sasán. Ita hatene la fó buat ida maibé sira foti lema ka moto ida rua de'it, Golkar ho Harmoko. Golkar dehan ukun para ba golongan orang kaya, Harmoko hari-hari omong kosong. Mas iha oitavu governu konstitusionál, ita bele halo uitoan, maibé direta ba iha ita-nia komunidade, ita-nia populasaun sira. Sesta bázika ema bele protesta, maibé povu kuda tiha, Estadu sosa, sosa tiha fahe fila fali ba nia, depois nia bele fa'an fila fali hodi hetan osan. Uitoan ka uitoan, povu mak sente. La'ós Golkar ho Harmoko, golongan orang kaya, ho hari-hari omong kosong. Tanba ne'e, 21 de maio, husu KHUNTO oan sira hotu. Partilla informasoens ba inan-aman sira hotu. Vota ba númeru 5, númeru 5 mak bele halo sasán ne'ebé mak direta ba iha ita-nia inan-aman sira hotu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u partilla hela, tanba tempu, ita-nia na'i konselleiru ho inan prezidente sei ko'alia. Tékniku liu ha'u lakohi esplika, mas ita koñese malu. Di'ak liu, ita vota ba partidu ida ne'ebé maka iha partidu ne'e laran ita-nia ema iha, nia koñese ita, ita koñese nia. Duké ita vota ba partidu ida ne'ebé mak nia koñese ita, wainhira mai kampaña hanesan ne'e, nia ko'alia daudaun, ninia memória sai atu ba mi, só ke tan ita mós la koñese. Ita vota ba númeru hira? Númeru 5 manán ka lae? Númeru 5 manán, futuru juventude ninian. Obrigadu barak. Ita hotu ne'e basa liman lai ba ita-nia Ministru Agrikultura, ema Atabae oan, ne'e Maliana hotu to'o. Imi hakarak DJ ka? Sé mak iha kareta leten tun? Rabat. Ita doko dala ida ho iha ai okos ne'ebá mai. Bandeira foti rabat. Black Jesus. Ita konselleiru, no rua ita kanta ita-nia ba, ita-nia ema. I prontu! Hey! Múzika som! One, two! Promete, lori povu ba Naroba. KHUNTO, KHUNTO. Asaun, asaun. KHUNTO, KHUNTO. Ó labele koko. KHUNTO, KHUNTO. Asaun, asaun. KHUNTO, KHUNTO. Ó labele koko. Toma de'it, imi-nian iha ne'ebé? Selesaun ka lae, tenke trese. Saida mak imi hatete, dehan ami la serve, maibé ami promete, lori povu ba Naroba. Hey, KHUNTO, KHUNTO. Asaun, asaun. KHUNTO, KHUNTO. Ó labele koko. Hey, hey, hey. Asaun, asaun. KHUNTO, KHUNTO. Ó labele koko. Vamos, beleza. Hey, hey, hey. Viva KHUNTO! Oh, kór matak ne'e siap. Susar lakohi, eras lafahe. Ne'e mak ami KHUNTO. Triste, ami hati ona. Tanis matan dengan fasa ami sini ona. Ema julga ba julga, mas ami la preokupa. Mai Peta, ó mak ami lideransa. Ema ya ko, ema suru sama sa família. Ne'e KHUNTO, husi KHUNTO sai ba di'ak. Manu aman koko reko sai koko nonu. Ne'e signifika KHUNTO, mana meti de ona. Rai Lulik, rai Lafaek, Timor-Leste. Koalisaun kultura, soka mula sama. Ne'e mak KHUNTO, husi di'ak ONG. Husi tetu sai ba foho, husi foho tun ba tasi. Ida, fuan ida, hanesan ida, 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 saule ida. Vota ba KHUNTO. Ami mai Amérika ne'e, hodi pás no unidade ba ita rai ida-ne'e. Se husa la koa, eras lafahe, komunidade. Husa la koa, eras lafahe, ne'e mak ami KHUNTO. Bere, bere, husi rosa, loro modu, tasi feto, tasi mane, mai ita hamutuk, komunidade ba malu, tare ema, tare mós, partidu. Timor-Leste ba modu. Unidade Nasionál Timor-Oan. Ba númeru 5. Sei hamriik iha eleisaun parlamentár ita sei manán. Hanoin ba futuru. Mas ami KHUNTO, KHUNTO mai tinggal ami. Kona, atu ita katu sipi beti. Ami meza kona. KHUNTO sei manán beti. Ami KHUNTO mate. Ami mai Amérika ne'e, hodi pás no unidade ba ita rai ida-ne'e. Hotu, hotu, husa la koa, eras lafahe, komunidade. Husa la koa, eras lafahe, ne'e mak ami KHUNTO. Lori vitória, KHUNTO. Lori vitória, Killer KHUNTO. Lori vitória, Killer KHUNTO. Lori vitória, eleisaun parlamentár, loke pájina foun. Liberta povu, liberta povu. Múzika do Lori dia, múzika dia. Ami sente hotu, pela KHUNTO, ema hotu, prinsípiu KHUNTO. Balu aspak, balu renai, latau tara ina tele kuku. Kua mutu ne'e husi kuku. Suporta maka'as, mai hamutuk tama kultura ba Timor-Leste ida buat. Hamutuk KHUNTO, lori Timor orgullu. Sei! Ami KHUNTO mate. Viva Balate! Ami mai Amérika ne'e, hodi pás no unidade ba ita rai ida-ne'e. Hotu, hotu, husa la koa, eras lafahe, komunidade. ami KHUNTO. Maka'as, husar lakohi. Maka'as, husar lakohi. Meras lafahe. Ne'e mak ita KHUNTO. Obrigadu, Maliana.